Christmas caan sunglawi ah kei zong thawngṭha phuannak caan ṭha ka hmuh caah ka lungai lawm tuk. Atu hna i atu ah kan pastor pa nih chim bantukin kum dongh hna si cang i kum dongh tiang hna dam le lawm tein kan hun phak khawhmi cu a sunglawi tuk i kum vei hna zong kum dih tiang dam tein kan phak khawh nakhnga ding zong thla kan cam pah lengmang ṭhan hna lai hau paoh phak khawh kan i zuam ṭhan hna lai. Hi online in phungchim a si tawn i online phungchim zong cu phundang te si le a nuam ngai ve ko. Mi kan tlawm kan tam timi hi cu tlawmpal zong kan si pah tawn ko nain kan nulei thangmun pa tein thlang ah khin pumhnak kan rak nei tawn i worship service in English timi ah E.A. Kim Ngin Kim Ngin nih hin kan data ṭha pa nih thazaang cu a kan pek ngai i phung a kan chimh i hi pumhnak ah hin mi tlawm tete lawng hi pumh tawn si ko i anmah zong cu veikhat cu mi an tlawm ngai ti an tlawm ngai le cuticun chairman pa le phungchimtu pa le cu nu fate kha nu hnuk ding liomi kha an si le pali te an si le cuticun phungchim pa zong cu a tha tho rua la lo ti khin kan ruat ngai ti sinain phungchim ahcun a tha tho ngai le hei au tuk ma zeidak a tha tho tuk ruang maw au tuk hnga zeidak thei ve hlah cucu ve hnuk a dinh liomi nu te ngakchia ngakchia te cu a ṭap ai a ṭah tikah nufa hna cun chuak le cuticun phungchimtu pa le chairman pa lawng cu um hna kaw awlok chung cun phungchim a chim ko a ti le cucaah cun nuam ngang in chim khawh kan i zuam ṭhiamṭhiam ko hna lai le atu i Christmas caan sunglawi hna kan in phakmi cu a sunglawi tuk i mi tam tuk nih zeitindah an phak lo ning ti cu kanmah chim hau loin nan thei tuk ko ee phak a duhmi an tam tuk atu lio hna cun chungkhar khar khat chung hna minung panga hna nih an liamtak tik hna minung pahnih lawng hna tangmi hna kan hnulei ah TV nan zoh cun nan hmuh ko lai. Cuti bantuk hna si tikah hin ngaihchia tuk le mu Pathian nih nunnak sunglawi a kan pekmi hi kan i lawm tuk hna. I Bible ca kan rel hmasa cem ne lai. Efesa dal hnih cang 17 in cang 18 tiang kha si selaw. Cuticun Khrih cu a ra i mi vialte sinah thawngṭha cu a chim. Pathian he aa hlatmi nannih Jentail mi zong an chimh hna i Pathian he aa naihmi nannih Judah mi zong an chimh hna. Cucaah kan dihlak in Judah mi he Jentail mi he cu thlarau pakhat thawng cun Pathian hmaika ah kan lut kho timi hi hi a kan naih tu Pathian ti khan an i thim ko ning law ka ti i bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa a sunparnak cu kan hun hmuh i a sunparnak a kan hrawmh a sunparnak i hrawm ai hrawmmi kan si timi tu kha kan chim hi ka duhmi a si. Kan nizan ti ni ah khan kan cha chairman nih lamkual in lamkual in kan lamṭi hna lai timi he khan ai khat ngai le hi ka let manh lem ti lo le cuti cun deuh cun ka kal ṭhiam ve ko lai. Ka kan duhmi rak i khat ngai ti kha khei chim duhmi si le i nan theih bantukin kan hngah bikmi cu Christmas hi si tawn ko i kannih Khrihfa mi zong Khrihfa lomi zong mu Christmas caan sunglawi hna kan hun phakmi cu kan i lawm tuk hna le minung le minung kan i pehtlaihnak ding cun Pathian le minung kan i pehtlaihnak ding cun sining kan i hrawm khawhnak ding ah hi a ratmi hi cu bia cu minung ah a rak cang bak ko i hihi a sunglawi taktakmi a rak si ko. Cucaah cun vancungmi hrimhrim zong nih dawh hihi an uar tuk ve le vansangpi khin vanmi nih leicung ah hla an sak timi an hun tuah ciammam tikah hi bia cu minung a hung canmi Bawipa Jesuh Khrih nih a sining a kan hrawmpimi kha an hun uar tuk ve i vancungmi hrimhrim zong nih an hun kan telpi ve timi kha hika zawn te hin kan chim ta ka duhmi a si. Nan theih dih bantukin a kan neihtu Bawipa kan ti ko nain i naih te i um hi a kan fial tukmi asinain pumsalei cun a tuah na chim lengmang ko cu teh. Pulrai fak tuk a um ruangah kan i naih kho bak hna lo kan pumsa cun kan i naih kho bak hna lo. Peruk dan nan thu lai an hi kan ti thulh nan hmur nan i hup lai nan hnar nan i hup lai an hi kan ti thulh nan kut nan i ṭawl lengmang lai an kan ti thulh an chimmi zong a tam tuk. Aung San Suu Kyi hna hi kan uar tuk nain tam tuk a kan cawnpiak tikah khin a hau tuk ti me maw ti ti tiang nai kan ruat ngai le cucu a har pah ko i i hla tu ti rumro khi si ko i naih hlah u ti rumro si le sihmanhsehlaw i naih lo i um an kan fial mi cu an kan dawt tuk ruangah a si e nan i chawnh rai cu hi nan i chawnh sual lai cu nan i naih ahcun tiah an kan ti ṭualmal mi i hla tu an kan ti ṭualmal mi a si. Hi i hla tu an kan ti lio ah hin thinlung i naih kha kannih nih kan uar bik mi siselaw kan thinlung tein kan rak i naih tuk ko hna le kha kan i naih tuk mi kan zawn kan i ruah mi le sining kan i hrawm mi hrimhrim kha kar hlanpi ṭhan lengmang ko sih pehzulh lengmang ko si law ti zong kha han chim ta ka duh ngai mi si. Cucaah cun kan cozah zong nih hi pumsa i hlat hmanh si law kan thinlung i naihniam si law tiah an hon ti lio ah quarantine te hna an hon kan chiah i cuticun kan zawtnak te hna zong an hon kan check piak lengmang lockdown te hna an hon kan tuah. Cuticun sizung ah phaisa dih tam tampi dih in an hun kan chiah i an kan ven tuk ning an kan ven tuk ning hi a chim awk ṭhalo i kan cozah cungah hin cun i lawmh lo awk hrimhrim hi a ṭha hrimhrim lo. Khi biapi tuk khi a si lawmmam lo nain electric man tiang hmanh an hun kan ṭhumh i electric man i kan zai tukmi hmanh hi atu ahcun e electric man kong hna zai lo bantuk deuh te hna in kan hong um i cuticun kan cozah nih cun an rammi cu an kan naih taktak an thinlung cun an kan naih taktak an kan ven taktak kan hnulei tianzan hmasa deuh si rua ka ti ko Sakain tawng i phungji ciang a thlang ah khan mi tampi an i tan si ciammam i phungji phungki umnak i an rawl hlei vuang an hlonhmi kha an i cuh hna i cuticun zohchia ngai an um ko i anmah zong an ṭha an cozah zong an ṭha tuk an va kal i kha zei kan ti hna hi bantuk tiangtiang cu hmang hlah usih khawh chungin cozah lei in kan hlon i tim tuah lai i rawl si khawh chung kan hlon in pek ṭhan hna lai aw tiah an hun ti hna i cu ka hmuh ahcun eh ngaih zong a chia cun cozah an ṭhat ning hi kha vialte rawl ṭilṭawt ai cuhmi hna kha hnangam tein an hun tuah tik hna hin aw kan cozah hi aw an rak ṭha tuk aw ti hna hi khon ka lung chung ah ka ruat ngai. Cun kum 2020 atu December thla bak hi kum 100 tlinnak Rangoon University kha puai kha an hun tuah ciammam i tar tete maw cu sel a thi ciami maw an rianṭuannak kha an hun piah tikah cun aw kan Kawlram hi fimnak lei ah ṭhangcho ve si tiah an hun i zuam tuk i harsatnak an inmi vialte le an temtuarmi vialte hon zoh tikah hin cun aw mi tam tuk nih ram caah khua an rak ruah hi te ti hi ruah lo ṭha hrimhrim lo. Atu ah nan hon thei dih cemmi cu Pfizer le BioNTech company zong nih hi kan pulraipi caah a ṭha hnga maw ti ruat in he an i zuam i kum khat nawn in zuam ko kan ti lai hi. Atu hna cu si an hun chuah khawh tikah a taktak zakhat ah zakhat hrimhrim kan nung lai tinak cu si lo nain zakhat ah 95 tal hi cu nunnak kan hmu kho men lai tiah an hun ruah i atu December ni 14 khan cun American te hna Canada te hna United Kingdom te hna cun hi a si chun kha an hun thok thluahmah cang i amah belte cu anmah zong nih an ti khawh dih lo caah sizung rianṭuanmi hi a hmasa bik ah kan hun chunh thluahmah hna lai i cu dih cun cozah rianṭuan deuh hna sisehlaw cun upa deuh hna sisehlaw za at cu hnu cun zapi zong hi chunh khawh kan hun i zuam hrimhrim lai i hiti kan i chunh khawh ahcun tlamtling deuh in nunnak kan hmu ṭheo ko lai ti zong kha an hun ruah caah hi bantukin cozah zong a si ah maw cun biaknak lei a kan hruaitu zong an si ah maw rammi caah khuami caah innpa chakthlang caah cuticun hawikom caah he tiah thazaang an rak i chuah an rak chuah ciomi hi hi kan Bawipa Jesuh Khrih bia cu minung i a hung cannak hrimhrim hi hlah maw fek tuk in an i tlaih cio le minung kan sunpar tuknak hi minung kan zici tuknak hi biatak tuk in khua an hun ruah rua hlah maw ti hna hi ka ruat tawn. I hi lio ah hi bantuk caan lio ah mi tampi tu cu mah kar ka huih nak hi a ruat ngaingai mi kan um ve. I hi bantuk hi mah kar ka huih rumro a ṭhawngmi nih a dermi a nganmi nih a hmemi serhsat le eihmuar tuah te hna hi zohdawh lo ngaingaimi a si. Hi kan Bawipa nih kan Pathian nih a sunparnak a kan hrawmhmi hi ralkah bak in nunnak a hmang vemi hi an rak um ngaingai ve i hi mi tampi nih an zohchuk ngaingai ve caah hin jungle philosophy an ti i ramlak ruahnak ramlak ziaza ti hna hi an ruah hna i saram ziaza saram zuahnak ruahnak ti te hna an ti hna i kannih hna hi kan si tuk theng lai lo nain maw kan si pah hnga dek kan hnulei hna khan Rohingya ruangah genocide an tuah ti tiangin miphun ningpi in thah le nawn an kan timh ti tiangin tazacuai hna kha kan hun tong i cuticun hi vawlei cung hi vawlei cung hi nuam tein tlong leng sih hitihin pakhat le pakhat sining i hrawm sih pakhat le pakhat i cheubau sih tiah hon ruah lio pi ah miphun ningpi cihmih hna hi ai ti ai timi an rak um tawn i cun mi cheukhat hna cun cozah hna kan hon hruai ve cozah hna kan hon ser ve lai an ti tikah ramchung thil chuak vialte hna hi anmah nih i huih dih i rammi caah tlawmte hna hi chiah hna hi a hmangmi hna kha kan rak um ve. Cu si lo le ee a min thang deuh rua timi te hna hna hi aw thlankhur hna rak cawh chung i kha bantukin an nunnak hna liam ding hna he tiah khua rak tuaktan ve mi kha an um hi khi bantuk saram thinlung a ruatmi hna caah cun an nunnak hi a sunglawi hnga ve hnga maw ti hna hi ka rak ruat ngai tawn. I Herod siangpahrang i a rak tuahto ning hna kha hon tuak hmanh u law kum hnih tang nan thah dih hna lai tiah a rak timi hna kha genocide phun ngaingai a si rua tiin ka ruah ko. Kum hnih tang vialte an thah hna cun ee khaka hrawng minung vialte an loh dih ding kha a rak si ko nu. Cucaah hi bantuk hi minung tampi nih an rak hman ve i a ngaingai cun Judah le Judah mi le Samaria mi an rak i huatnak bik hi zei ruangah dah a si tiah cun BC 400 hrawng khan Samaria mi nih Kezarim ah Kezarim tlang ah biakinn an rak sak i an i nuam ngai. Kha an biakinn te khan Pathian an biak i cuticun lunglawm te i an um lio ah Judah mi miṭhawng deuh kan ti lai cu cu nih cun an hun serhsatnak hna kha an hun langhter ciammam mi BC 129 ah khan Judah siangpahrang Hyrcanus an timi Hyrcanus an timi nih khan a rak hrawhpiak dih hna i atu tiang lawmmam cu si lai ma si lo ka thei dih lo nain Judah mi le Samaria mi an rak i hua taktak timi kha fiang tein kan rak hmuh ko kha i tikhur pawng ah Bawi Jesuh le Samaria nu bia an rak i ruah zong khan nanmah Judah mi ngaingai nih cun kan caan khua nan ruat hnga maw ti tiang hna a rak ti kha. Cucaan hi ti an rak i huatnak taktak kha khati khan biakinn hna an rak i hrawhpiak ruang hna khan a si cu. Cun Hitler Hi a min a chiat thainak cu Israel mi million paruk te hna a hun thahmi hna kha tuak u law a mak taktak khi si. Cucaah cun hi bantukin ramlak philosophy a neimi nih hin kan Bawipa Jesuh Khrih bia in minung ah a hung canmi hna hi a ralkahtu tam ngaingai an rak um ve tawn. C.S. Lewis kan timi hi amah hi a hlan deuh ahcun biaknak a nei lomi a si. I ani cathiam tuk mifim tuk a si tikah hin ve ah Cambridge te hna zong Oxford te hna zong ah hin professor ṭuan lengmang mi a si. Amah belte cu a nupi a dawt tukmi kha cancer in a zaw ve i amah a nupi hi kum sarih in amah nakin a no deuh. A thihtak tikah a awlokchong tuk, awlokchong tuk. Zeiti um awk ka thei ve lo. I asinain Khrihfami nih harnak an ton i ngaihchiatnak an ton i thla an cam i cuticun hnangamnak tete an hon hmu mi hna a hon hmuh cun hmun khat te an i an hon pumh i pakhat le pakhat an i dawt ning te hna a hon hmuh tikah a lunghring Bible ca hna a hon rel ve thla hna hon cam ve tikah cun lunglawmhnak fiang tuk a hon i hmu i amah i a hon timi cu a hon hrinthar ciammam i zinglei nika a hung chuak a hung chuah lai van a fian a ceunak nakin Pathian a fian deuhnak ka hmuh ti tiang a hon ti. Pathian kha fiang tuk in a hon hmuh tikah ai lawm tuk hringhran ai lawm tuk hringhran i cuticun Khrihfa a hung si tikah mi tampi nih an hun tlaihchan tuk i a biachim le a catialmi kha an duh tuk tikah caan kuat peng caan kuat peng ruahnak an hal peng i amah nih ai tinhmi pakhat bak cu zeiti si khom ah a ka dawmi an tam ve vawleicung ah an tam tuk ve i hi ca a ka kuami vialte hi tiah a kut ṭial bak in ca a kuat dih hna ee an ti. I cu thongkhat zakua sawmruk kum thum i a rak thih lio zongah Austin Fera a hawipa te nih khan kha i mi tampi a upatnak hna le mi tampi sinah a sining a hrawmmi hna kha a ruak lio ah khan cute cu a phuan bikmi si ko. Cucu an i lungsi bikmi si. Zeitluk in dah C.S. Lewis nih hin a rammi hna zong siah Khrihfami hna zong siah vawleicung pumpi ah khan a sining hna kha a hon hrawmmi hna kha fiang tein kan hun hmuh khawh. Moses kha mi tampi nih cun kamhmi ram a phak lo caah Pathian he an i sik caah khan Pathian he an i hlat ngai rua tiin kan rak ruahmi pa pakhat a si ve. Kanaan ram lei an kal lio i thetse rawn harsa ngai i an kal lio ah a min a mi hna nih fak tukin an mawhchiat an serhsatnak an langhter awlokchong i an tuah tikah kan saṭil vialte an thi cang lai Egypt ram ah zeicahdah na kan ummi hiti na kan kalpi awlokchong in an tuah lio ah anih zong cu zeitindak a thin ma bawhlok deuh ve hnga zeitindak si hnga lungpi cu a hon tuk tikah khah ti a chuakmi hi ding uh ti bantuk i a hon ti tikah khan Pathian kha a lung ai lawm deuh vak lo i Israel mi hmaiah na ka thianter lo ee cucaah cun kamhmi ram na phan lai lo tiah a ti i an rak i hlat tuk rua hlah maw tiin kan ruah i catialtu pa nih a hon timi cu Moses so near yet so far a ti le Moses hi Pathian he an rak i hlat tuk rua ti kan ruat nain an rak i naih tuk cu te a ti. Tlangcung muihmai thlennak ah khan va rel ṭhan te hmanh u law Elijah le Moses le Bawi Jesuh kha an hun hmuh hna i kha khan zeidah an i ruah tiah cun Pathian nih a timhmi a tlinter lainak kong kha an i ruah kan hmu an ti le Pathian nih ai tinhmi vialte minung le minung kan i naihniamnak ding le hi kannih cu kamhmi ram Kanaan ram si loin vanthar kong te hna tampi an i ruah i Elijah zong vancung khua a kaimi hrimhrim si Moses zong vancung khua a kai kho ve hrimhrim Bawi Jesuh he Elijah he hmunkhat tiah bia an i ruah timi kha fiang tein kan hmuh khawhmi hna a si. Cucaah cun annih zong zei thil paoh lamkual hna in kan lamṭi hna lai i zei paoh kan i hrawm hna lai i kan sining kan i theihpi hna lai i thla kan i campi hna lai i cuticun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ratnak Christmas kan timi Christmas lunglawmhnak cu kan thinlung chung cio in kan parter khawh ve ko lai ti zong kha han chim ta duak ka duhmi si. Kan Bible kan hun relmi kha nan theih ko i Judah le Jentail mi an rak i si khawh lonak Judah mi nih Judah mi a si lomi cu an kan nautat tuk deuh i an kan serhsat tuk deuh i cucu Paul thengtheng nih a hon i thimi Efesa sinah ca a hon kuat mi hna a si. Hi Paul zong nih a ti hna, Ee, Judah mi, Jentail mi nau te hna an neih i va thlop te hna le va bawmh te hna hell mei tih tluk in nan huatmi te hna hi a si lo dakaw. Judah mi tlangval nih Jentail nu nan ṭhit, Jentail nu nih Judah mi nan vat i Judah mi thih bantuk i nan ruahmi nan ruak te hna nan vuimi hi a si lo ee. Pathian cu Judah mi ca zongah Jentail mi ca zongah dawkaw rat cu bia cu minung ca dawh rat cu tiah hika zawn ah fiang tukin ruak nan i vui lenmi te hna hi a si lomi si pakhat kan si cu thlarau pakhat thawng cun pei hmunkhat tiah karhlang ṭi ding kan si cu pakhat bak kan si tiah a hun ti thluahmah mi hna hi kan hun hmuh khawhmi a si. Cucaah cun atu ah Efesa cakuat chung i kan hun hmuhmi hrimhrim kha Pathian nih a kan neih bantuk hin kannih zong pakhat le pakhat i naih hrimhrim sih ti zong hi hika zawn ah hin chim ta ka duak ka duhmi si. Mexico ram ah hi bantuk i biakinn an ṭamh lengmang mi ka hon zoh tikah hin Mexico ram ah hin Sunday school kai tawnmi ngakchia nu te cu Sunday school ah kai i pangpar tete hlut hi a duh tuk i pangpar hawi bantukin pangpar hlut awk tutan hi a nei kho lo. A nei kho lo nain Pathian sinah thla cammi Bawipa tutan tukum cu kei cu pangpar kan hlu kho lai lo ee zeiti hmanh in ka hmu kho bak ti lo a ti. Sinain lungtak tuk i thla a hun cam tikah a pawng i pangpar dawh tuk a rak kheumi te kha a rak hmuh lomi kha a thlacam dih cun a hun hmuh ciammam i ai lawm tuk cucu a phawi i hi bantukin pulpit cungah a va chiah tikah cun American ambassador pa Mexico i ambassador a va ṭuanmi Poinsett timi nih a hmuh tikah ai lawm tuk cucu American ram tiang ai kalpi ve an ti cucu amah zong nih cun amah min i chinchiahnak dingah Poinsett sia tiah cu pangpar zong cu a min a sak thaimi a si. Cucaah cun zeihmanh kan neih lo zongah Bawipa Pathian kan lungtak te kan tlaihchan i kan hal ve si ahcun ruah lo pin thil tampi a kan pek khawh ko. Kanmah zong sifak santlai lo zong kan bawmh khawh hna lo zongah bawmhnak thinlung taktak hna kan neih khawh nak ding ahcun Bawipa Pathian nih phunphun in a kan bawmh khawh ve hrimhrim ko ti zong hon chim ta ka duhmi si. Khuate i a ummi Pedaru le a naupa kong kha zong kha tlawmpal te hon chim ṭhan ka duhmi si. Annih hi ee tutan cu biakinn ah kan va kal lai i phaisa tlawmte kan neihmi te hi kan unau tein kan va hlu ve lai tiah an kal i tikah biakinn hau kulhnak ah sifak nute kha a rak ril ko. A rawl ṭam tuk a khua sik tuk cun thi ding kha si cang. I Pederu nih a naupa te cu khah nangmah te lawng va kal ko ne law kan nei mi nih chun te hi va chia ko cun hi sifak santlai lo nu te ka bawmh lo ahcun an nunnak a liam lai. Bawipa Pathian nih cun kan lungthin cu a theih tuk ko kan neihchiahmi te pek kan duhmi a thei tuk ko kai tel lo zongah va kal ko tiah a ti tikah cun a naupa te cu amah te lawng a va kal. Kha lio ah khan an khuaruahhar ngaingaimi cu biakinn darkhingpi kha ai tum lo chung a sau tuk ai tum kho bak lo an ti. I cu ahcun thawhlawm cu an hun thawh cio i mirum nih sui le ngun phaisa tampipi an hun thawh an vei. Cu tikah cun darkhing zong cu ai tum hlei lo. Hi ngakchia pa te nih Pederu a naupa te nih phaisa tlawmte a hon chiah cun darkhing cu ai tum thluahmah ko ee an ti. Darkhing a tumtertu a tum kho ter khotu cu ngakchia pate i a phaisa tlawmte kha si ko le. Cucaah cun kan neihchiah a tlawmte zong siah a tam deuh zong siah kan hawile he kan i hrawm khawh le kan miphun he kan i hrawm khawh le kan Khrihfabu he kan i hrawm khawh a si ahcun Bawipa Pathian nih a rat hnawhmi minung i a hung i canmi kha a si hrimhrim ko lai. Christmas lunglawmhnak vialte hmunkhat te ah kan i hrawm khawhmi hrimhrim hi a zici tuk i hi hnu kar kan hlannak ding zongah hi bantukin Christmas lungthin hi kan lungthin chungah caam peng ko seh. A ngaimi vialte kan dihlak in Bawipa Pathian nih thluachuah vanluhnak he lam kan hruai hram ko seh.